Tahukah kamu burung apa yang dijuluki burung terbesar di dunia? Jika kamu menyebut burung unta, kamu tidak salah. Namun, burung unta adalah burung terbesar yang tidak bisa terbang. Burung terbang terbesar di dunia adalah burung albatros pengembara atau burung elang laut pengembara. Karena sering terlihat mengembara di atas permukaan laut untuk memangsa ikan-ikan. Albatros pengembara memiliki ukuran yang mengesankan. Menurut Ensiklopedia Britannica, burung albatros pengembara memiliki panjang tubuh sekitar 1,2 meter dan rentang sayap mencapai 3,4 meter. Bulunya didominasi oleh warna putih, dengan sayap dan punggung yang berwarna coklat gelap dan memiliki lingkaran mata kuning mencolok, memberikan mereka penampilan yang mencolok. Burung albatros pengembara menghabiskan waktunya dengan terbang di udara. Berbeda dengan burung terbang lainnya, burung albatros tidak terlalu sering mengepakkan sayapnya ketika terbang. Burung albatros lebih suka membentangkan sayap lebar dan panjangnya selama mengudara. Dengan gerakan sayap seperti ini, udara di sekitar sayapnya akan mengalir dan menghasilkan daya angkat, mirip seperti cara kerja sayap pesawat. Salah satu hal paling menakjubkan tentang albatros pengembara adalah kemampuan migrasi mereka yang spektakuler. Mereka mampu melakukan perjalanan ribuan kilometer dalam pencarian makanan. Beberapa individu bahkan dapat melakukan perjalanan melintasi Samudra Hindia dari Australia ke Afrika Selatan. Migrasi ini menjadi perjalanan yang luar biasa yang melibatkan pengaruh angin, gelombang, dan arus laut. Albatros pengembara adalah pemangsa yang sangat terampil di laut. Mereka memakan ikan dan cumi-cumi, serta bangkai hewan laut. Mereka memanfaatkan peluang untuk mencari makanan, baik itu dari tangkapan ikan yang dilakukan oleh kapal manusia maupun dengan mengikuti ikan besar di dekat permukaan laut. Albatros pengembara memiliki siklus reproduksi yang lambat. Pasangan ini hanya melahirkan satu telur setiap beberapa tahun. Kedua induk bergantian mengerami telur selama beberapa bulan dan mengasuh anak albatros yang tumbuh lambat hingga siap meninggalkan sarang. Namun, albatros pengembara menghadapi beberapa ancaman, termasuk perburuan, penangkapan ikan ilegal, polusi laut, dan perubahan iklim. Beberapa spesies albatros, termasuk albatros pengembara, juga rentan terhadap insiden tangkapan jaring, di mana mereka terperangkap dalam jaring penangkapan ikan yang dijatuhkan ke laut.